Держи ухо на остре бохург ду хӀара. Кхоьлах олуш ду, держи ухо на остре бохург. До, чу хьовсал, до, чу хьовсал, до, де хьовсал. Эти горы, эти скалы, если они имели бы язык, всему миру рассказали, для чего же они велики. Аллаху акбар. Вот тебе и джигит. Вот тебе и горный джигит. БиӀзаж дон хаза ду, къамел дац цу тӀехь. Ва ма ду, вай, бакъ ма ду, хӀара хаза ма ду, хӀара ирс ма ду, хӀара доккха баракат ма ду. ХӀара дийцина вала, цу эпсан цхьа похӀма долуш хила везаш ву. Бакъ ма ду иза. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Иштта хьал ду шун. Иштта хьал ду. Иштта хьал ду. Ю, жимма Ӏовдалур ю. Жизнь, вот бухала тӀе хилла хьалийр яцара, бухала. Якъ де букса вахтин дин хьал дийла. Да. КӀорге чу яхана яц, вайн чӀогӀа ма ца дери. Ца йолу машен. Ца йолу. Хьормик шери уьш? Аллаху акбар. Аллаху акбар. Валиллахил хьамд. Волк. Я волк дерзкий ю, я борзый ю. Муьлха ю тӀе? И волк кхаа тайпа хуьлу, муьлханиг ю хӀара? ХӀа. Волк тряпочный ю хӀара, я волк дерзкий ю хӀара? ХӀа. ХӀа. И мӀара ю? Ю. Хьажал. Йоккха. Биъ пхи пӀелг. Дела лаьцна. Ундум хилла. ТӀаккха церан вождь племени. ТӀаккха. ХӀа, Шурум, Бурум. Чурун, хӀа, во. Вождь племени Чурун хилла и яхнарг. Дера хилла. Берза аре ма олу, берза аре. Бразилия олуш хезий шуна? Эрна ма ца аьлла, берза аре ю аьлла. Хьажал, хьажал. Термер хӀума ма дац церан, термер хӀума дац. Ма чӀогӀа дуй хьуна, паргӀат яхна и яха. Ма чӀогӀа паргӀат яхна и. Аллаху акбар. ХӀинцца яхана ю иза, хӀара догӀу летчахьана. Ас бахьа вай цӀен тӀе еана яхна кхуьнан дӀа. ХӀа. Хаьнехь со ма вацара, сийсара аравера. Кхоъ даьлча ара а ваьлла, догӀу догӀу аьлла, оцу рагӀу кӀелахь, оцу арахь мел йолу чу текхош волу хӀара боржий хаьнехь. Баа ма дацара, оцу корах ара а хьоьжуш Ӏийр вара со. Ца гӀаьнна суна. Ца гӀаьнна суна, хӀокхул йоккха борз хуьлу. Бакъдерг берзан борзо хӀумма ца до олуш ду. Бакъдолуш.